Bang, kalau pergi ke Pantai Marina, enaknya makan sambal terasi. Iya. Ini rombongan datang dari mana nih? Lewat sini kudu permisi. Kudu permisi langsung, Bang. Iya, emang kampung ente, Bang. Kudu permisi. Bang, kalau mau lewat kuburan keramat, Nah, kita nih ngomong kudu hati-hati, Bang. Oh gitu. Kita nih ame rombongan datang dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Lo lihat burung nuri terbang tinggi pakai sayapnya. Oh gitu. Kalau emang niat datang mari, gue pengen tahu nih apa hajatnya. Jadi abang bloon tahu. Bro, Don. Bang, bintang bukan sembarang bintang, bintang bersinar di tengah malam. Kita datang bukan sembarang datang, kita datang karena ada anak perawan yang di dalam. Oh, lantaran ada anak perawan. Ya iyalah, Bang. Eh, buset, emang di kampung lu nggak ada anak perawan apa? Bukan gak ada, Bang, ada, cuma udah pada kadaluarsa. Oh, udah pada tua. Udah pada tuir. Nah, buat lo aja deh. Kalau pergi ke rumah Edison, ya, di sono banyak empangnya. Iya. Kalau anak perawan yang itu masuk, ya, tapi sayang, Bang, udah ada yang punya. Wah, kayak sekolah aja udah ada Iya, udah ada yang punya. Lo tanya siapa tuh calonnya? Siapa tanya? Lu baca Bang, siapa nama calonnya, Bang? Sama siapa tuh Sama perawannya? siapa calon bininya? Anak perawannya siapa? Anak perawannya siapa? Nah, harus kenal nih. Ini. Jangan main masuk aja. Yosi. Oh, Yosi. Bener Yosi namanya nih. Yosi. Oh iya bener Yosi. Oh benar. Oh, babe saya tuh ya. Ah, Bang, cerucuk kuburan Cine. Apa tuh? Kuburan Islam, juragan aneh yang ngajiin. Oh gitu. Biar kata tuh perawan ada yang punya, juragan gue tetep ngotot mau jadiin. Buset deh. Nekat deh. Eh Bang, anak sapi ya dari Belawan. Iya. Dagingnya banyak serat-seratnya. Oh gitu. Kalau ingin menyunting anak perawan, mesti ada syarat-syaratnya. Mesti ada syarat. Iya, sekolah aja ada syaratnya. Bang, kalau memang bener kita beli daging mesti ada seratnya. Kita bakar aja tempatnya Cang Boni. Oh, Cang Boni. Kalau memang ada syarat nih, sebutin deh. Kita semua jadiin. Pawang hujan namanya Pok Rara. Gitu. Kerjanya cuma manggil hantu. Kalau emang ente namanya Jawara, lo hadapin nih, gue punya palang pintu. Nah, banyak palang pintu gue. Jangan berani ya lo, pulang aja deh. Beribu-ribu si burung hantu. Jatuh satu, gue sambit batu. Berapa ribu sih abang punya palang pintu? Nih Jawara nih ada penatu-atu. Iya, ente. Iya, nggak lihat kayak Rano Karno. Elah, kumis kayak pagar kecamatan. Eh Bang, kalau ente beli beras, kudu antri di bundaran. Iya, Bang. Kalau ente masih keras, mau mati ya sebulan. Bang, kalau mau ke rumah Gus Dur, Oh, jauh amat. lewat Sumatera kita belayar. Ini sama rombongan gak bakalan mundur, Bang. Sebab kita nih udah dibayar. Bang, mana Pak Yoyo? Udah bayar. Baru panjang, Bang, sama lontong sayur tadi. Pantesan semangat nih. Bang, kalau ke pasar beli sawi, ya, jangan lupa beli pepaya. Lu kenalin nih, gue anak Betawi ya. Ya. Mat beken asli lubang buaya. Coba deh, Bang, gue mau tunjukin kemaluan lo. Kemaluan gue. Ah, lo malu-maluin gue lo. Bang, pegangin, Bang. Aneh. Gue mau lihat. Nih lihatnya. Apa ini mainan lo? Rasain ya. Buset. Wih, ngeri deh main golok. Lu lihat tuh, eh. Golok deh. Boleh, boleh, boleh. Wih, terbang tuh golok. Buset. Boleh juga. Nah, Wih, nah. wih, ngeri. Udah deh, ntar lu niru lagi lo. Wah, kalau mau ke Lebak Bulus, gue titip deh ayam penyet. Ayo. Kita bilang tuh jurus. Iya. Aneh mau bilang mah topeng monyet. Ledek lo. Gak usah banyak bacot lo. Nah, Ah, buset. mana jagoan lo? Maju. Nih. Tunjukin, Bang, kemaluannya. Pergi ke pasar beli sawi. Yang jualan pakai pipulan. Nih, belum lagi di luar Betawi. Lihat main pukulan. Lanjut. Ya, pikul. Baru tahu lo lihat main pukulannya nih. Kayak mana coba? Tunjukin. Oh, Ah. sa, sa, sa. Ngomong-ngomong dong kalau mau nendang. Iya, iya. Jurus badok Wanda dibikin. Itu dia kata jurus. Iya, coba kasih tahu. Ya elah, gua kira tari balet tadi. Oh iya. Apa Bang? Eh Bang. Kalau mau tahu dalangnya rawe, kudu tahu kali semanan. Kalau mau Mau tahu yang namanya jawara? Gua unjukin sedikit permainan. Musik. Mati loh. Mau ngapain datang mari? Ente belum tahu, belum tahu. Kalau mau tahu nih, gua mau nganterin juragan nih. Duduk persalinan. Ya, bersalin. Bersalin. Sakit, pergi ke ini no. Mau bersalin. Perkawinan. Pelaminan. Ah, iya. Pelaminannya gua bongkar. Gua dudukin di ambang. Ambalnya gua gulung. Gua dudukin ubin. Kupingnya gua jual. Masuk aja, masuk kamar aja. Gua yang ikut. Wong Lu kagak tahu, Bang. Tangan gua ada kemarin. Wih, ngeri. Kenapa tangan lo? Kenapa? Belum sarapan. Gua kira lo nafsu. Belum sarapan ah. Eh, Bang, beras perak masaknya di panci. Lu kata lu jawara, hah, muka lu kayak kolor banci. Kalau banci. Kalau main ke Bang Bro. Enaknya pakai metronomi. Ente siang yang menjadi jawara, Bang. Kalau malam ente pakai peci marok ini. Ya. Gitu ya. Lo juga jawara lo. Ah, malu-maluin lo. Tepok kami ame. Belalang kupu-kupu. Kupu. Ah. Tepokin dulu biar rame nih, jawara mau diadu. Ah, tepokin. Kenceng. Ayo. Nah, habis lo, habis. Yang nggak punya BPJS minggir. Ah, pakai jatuh lo. Eh, udah deh. Itu doang jagoan. Baru jagoan gue. Eh, jagoan salah. Waduh, malu-maluin ya. Ah, jawaranya pada tua, lu aja yang gedean maju. Ya udah, nggak apa-apa. Aneh maju deh. Mana jawaranya? Foto, foto. Ini jagoan gue nih. Salah, salah mana anak gue? Ah, ini. Lu jangan ngumpet aja lo. Ah, ini jagoan lu. Kecil banget. Eh, Bang, kancil bukan sekedar kancil, Bang. Kancil suka pergi ke pasar. Ini kecil bukan sekedar kecil, Bang. Tapi nafsunya besar. Bang, kalau mau beli kancil, beli aja sama Abang si Ade. Ah, Ini jawar lu badannya kecil, udah lulus belum sekolah SD? Kaleng deh, dek emang belum lulus sih. Balas, balas, ya, balas. Eh, Bang, kancil bukan sembarang kancil. Kancil suka bohongin bola. Nih gue kecil bukan sembarang kecil. Gini-gini mantan Luna Maya. Tunjukin lu, tunjukin deh. Kayak batang lu. Ijo-ijo sudah sawi. Banyak bocah main di kalenan. Nih kenalin gue orang Betawi. Gue unjukin sedikit permainan. Iya. Jangan malu-maluin lu ya. Iya. Udah bolos sekolah lu. Wah. Ya. Nanti di sawan. Iya. Aman nih. Masih banyak lu. Udah deh, gak banyak cerita. Wih, bayangan siapa tuh? Gelap banget. Nggak kelihatan ya? Orang apa bayangan? Lu gua Aneh. Bisa nih, nggak bisa dibiarin nih. Aduh, Bang. Ayo. Buset. Sat, sat, sat. Ah, eh. Ah, malu-maluin lo ah. Badan doang gede lo. Ah, malu-maluin gua lo. Buset. Ah, belum sarapan ya? Nah, gimana, Bang? Bang, ular kaki 1000 namanya kelabang. Ayo. Dikasih ke dondong dia pada busuk. Jawara intir pada tumbang nih. Rombongan pada masuk. Nah, gua tanya dulu nih. Ya, Gua tanya dulu deh. Panitia. Gimana, Pak RW? Boleh masuk gak? Boleh masuk? Lanjutkan. Ah, boleh katanya tuh, ya. Boleh. Eh, Bang. Bunga kecubung dari Jawa Barat. Datang kemari udah pada busuk. Berhubung ente udah memenuhi syarat, ahlan wasahlan, silakan masuk.